jätkub oma sood edasi. 28. vooru kohtumine on meil ees ootamas valitsev meister Tallinna Flora mängimas täna siis Paide linnameeskonnaga. Finaala 24 Hendrik Pürge, 21 Madis Viihman, paremal pool 19 Gert Kams, meeskonna kapten. Pool kaitses, vasakud kõigepealt alustada. Aga jah, et eks seal seda kogemust napib ja penalti. Ja penalti juba kohe siin kolmanda minuti alguses, et kogu see teema kõik toimus täpselt. Ja siin olid käed ümber ja igasugused erinevad võtted võeti kasutusele, aga nüüd Sakaria. Ja korras ja läheb Flora kindlalt seda kohtumist juhtima Sakaria Beglarashvili jaoks sel hooajal 23. Värav Premium liigas, millega ta siis väravaküttide edetabelis hoiab kolmandat kohta. Nii et Flora on uuesti nurgale. No nii, aga järjekordne pall on seal all ja see pidu hakkab küll Paide jaoks. Siin rahvustaadionil üsna kähku läbi saama. 6 minutit mängitud. 2 on juba tablool Flora poolt. Seda ka ei ole saanud. Nüüd on uuesti Alliku. Ja nüüd Mark-Anders Lepik. Ja kolmas. Ja kui palju Paide on üritanud seda palli. Tõenäoliselt vallanud palju rohkem. Aga sellest hoolimata kõik on... Ai. Noh. Need on olukorrad, vaatame kas siin, kui pall läheb auti või väravasse või et kas Mikko Kuppart võtab olukorra. Väga pikk soolo juba ja tuleb siin aimi ja siis väravasse. 38. minutil panisid korraliku 50 meetrit maha siis keskele ja Maksim Kuusev pirutab sellise värava. No need on nüüd ainuks. Kuusev ikka väga tükk aega seal. Juba olles palliga seal 20 meetri sees, vaatame nüüd siit selle olukorra ära. Tuleb jälle sinna keskele Markus Poomile, 5. Ja see, mida Flora täna teeb, just nimelt realiseerimise osakonnas, see on küll tehtud täna ideaalselt. Natukene pehmed läheb sinna olukorda ja lõpuks jääb olukorras kaotajaks ka. Ja nüüd vasaku jala peale võimalik võtta nurk, läheb natukene liiga. Ja nüüd muidugi... Aga Mait Toom esimesel poolel korra juhtus. Ja nüüd Mait Toomi kindlasti selle hooaja no kõige mustem hetk, ma arvan, kui sa ikka. Paidel ikkagi värav kirjas ja eks seegi midagi vähemalt kaasa võtta. Ja selge see, et selle mängupildi põhjal nad seda väravad ka kindlasti täna teeniksid muidugi särgist. Sikutamist oli siin kõvasti Kuusev. Ja teisele Lumberg tõmbab samamoodi. Kühveldab endale selle värava sealt kurgu alt ikkagi väravasse. Jah, et on solidaarne seal teisel pool oleva väravahi. Ja nüüd üksinda ise lõpuni ja peale. Ja läheb ja ikka jääb. Ja siit võibki tulla sööd lõpuks kirja ja Paidele värav. Sellise värava siis meisterdab nüüd Paide linnameeskond. Ja Jermanovic, keda üldse ei olnud näinud siin teisel poole, ma arvan mitte kordagi, on lõpuks olemas. Ja Tarmo Neemel ole värava sööd. Ja siin äärde Dmitriev. Sorga ja Markus Poom. Nüüd ruumi keskelt minna on. Vasakul pool siin Javski ka olemas. Poom ise tahab löögile minna. Oi, ja siit tuleb ja siit vajutatakse. 7-2. Siit mängus ikka korralik selline assortiikarp on see mäng olnud. Igale maitsele. Eni närvidega on võistkond mängid siin päris kõvasti. Ja ei saa mees olla. Ma arvan, mängupildiga täna kindlasti rahul. Aga mängu saab ikkagi rahul olla, sest oli tõesti just nimelt meelelahutuslik kohtumine. 7-2 täna siis Tallinna Flora. Nende jaoks ülitähtsad kolm.